En ce temps-là, j'habitais la Plaine et j'étais un peu dépressif comme un bouc errant. Je ne me trouvais vraiment pas beau du tout, comme un corneau, comme un casterat, comme un pichon qui ne sent plus la rose, si tant est d'ailleurs qu'il l'ait jamais senti. Je prenais cuite sur cuite, j'étais souvent complètement bourru, mais alors complètement. Je sais que dans mon village, on m'affublait même du sobriquet de le taré, c'est vous dire, et d'ailleurs je vous le dis. Bref, je n'avais plus bel air, surtout que je venais de rompre avec Margot. Vous savez, celle dont je vous ai déjà parlé, qui a une belle côte d'or, une belle pio, un sacré gigot, la Margot, un bio morceau. Je désespérais d'être encore l'amourou quand je fis, sur un perron, dans la Darche nationale, la connaissance d'Estelle. Estelle, belle, belle comme une mirabelle, avec un indescriptible crupian. D'emblée, j'en plains pour elle. Mon cœur bat le carillon, je reverdis, je ne suis plus ce vieux Guillou. Elle aussi, manifestement, avait flashé et se rua sur moi. Elle me prit littéralement d'assaut. J'avais le cœur, mais était-ce bien le cœur, au corbin, une autre partie de mon corps qui sonnait l'angélus? Mon cœur, mais était-ce bien mon cœur, était plus dur que la roque. Viens ici, mon doux, mon gaillard, mon brun, mon beau roi. Brissons, brissons les chaînes de l'ennui, sillons les barreaux des prisons testieux. Elle poursuivit. J'ai beau me dire que je rêve, mais je vais qu'er si tu me prends pas immédiatement dans tes bras. D'un commun accord, nous partîmes à l'hôtel au nom prémonitoire de la Gore, car ce que nous fîmes fut en effet très très gore. Nous mîmes le loquet à la porte de la chambre, nous récitâmes 2 ou 3 matras afin d'implorer les dieux Eros et Dionysos, nous nous jetâmes sur le divan, nous jouâmes même à Colin-Maillard. Estelle m'embrassa sur l'enjou. Ses seins sautillaient de bonheur. Moi, j'étais sur ses côtes de nuit, comme de jour d'ailleurs, et après un cumulé, puis 2, et même un trimoulet dans le lit, elle se fit coursière sur mon gracieux cheval blanc. Ris, Dubar, me dit-elle, Dubar, ris. Mais là, soudain, je ne riais plus. Comment pouvait-elle connaître mon patronyme? Avait-elle fouillé dans mon portefeuille? Était-elle une pique-poule qui livrait ses charmes au premier venu? Parcourait-elle le bitume de la rue? Appâtait-elle le moindre goujon? J'avais, je vous l'avouerai, les castagniers et les griottes à zéro. Moi, toujours si rat, finet, comment avais-je pu tomber si bas? Elle me confirma ce que je pressentais. C'est 200 €, 200 € TVA comprise, me dit-elle, comme d'hab. Je n'éprouve rien pour toi. D'ailleurs, après l'amour, le mal escasse. Oui, escasse tout dit le mal. Elle venait de se trahir, tout dit. C'était donc bien une picarde d'origine. Aussi, Malbec, ma délicatesse chromosomique, je ne pus m'empêcher de sortir un T'es chiant, ti? Tout cela, Ségur à entendre, lui répondis-je dans un sanglot que je ne pus réprimer. Coussi coussa, énonça-t-elle dans un sourire sardonique. Mais déjà, un franc rival attendait à la porte. Pour un gros plan, vous l'avouerez, c'était un gros plan. Voilà encore l'amourette de parti, susurrai-je délicatement à ma propre oreille, et dire je nie pas que j'avais énoncé qu'on m'y reprendrait. Gamez plus, plus gamez. Mais est-il si simple de cadenasser ses désirs, ses pulsions, ses passions? Mais ne craignez surtout rien pour moi. Je suis bien loin de l'asthénie. Depuis cette aventure, j'ai rencontré Isara, vous savez, la sœur de Gabi. Isara, mon petit élixir, ma chérie, ma chérie. Mais là,
faut que je vous quitte. Je dois vaquer, comme vous le savez, à mon travail plus philosophique et beaucoup plus littéraire. Et puis, les meilleurs crus ont une vin quand même.